Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Ngaˬ hui ve tawˇ tcuh lonˉ lehˬ, yonˍ ve hk'aw kanˉ te, haꞈ pehnˇ ve hk'aw cuˇ caˆ dawˇ law ve hk'aw yeˬ chehˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ tcuh lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 3 htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hteˇsaˍlawˇniˆ tehꞈ k'oˆ ve venˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ ve nyoˇ dawˬ naˉ neˬ leh venˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu co yehˬ lonˉ pa vaiˉ awˬ hk'aw lo ve caˇ awˬ lonˉ geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a kaˇ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ bon kaꞈ uiˍ jaˇ tehꞈ ma ve yoˬ. Hk'e k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh hpehꞈ k'ai taˉ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo teˇ geh k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai nyi teˇ yanˇ htaˇ, BC 315 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˍkaˍriˆ jawˇmawˇ lonˉ Aleˇsaˍndaˇ lehˬ, venˇ chi ve Hteˇsaˍlawˇniˆ tehꞈ k'oˆ ve venˇ chi ve htaꞈ awˬ meh meh piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ ma ve awˬ meh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ awˬ meh chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh, jawˇmawˇ lonˉ Eˍkaˍriˆ Aleˇsaˍndaˇ lehˬ yawˇ ve naˍ maˇ vaˇ kawehˇ chaw Hteˇsaˍlawˇniˆ tehꞈ meh ve k'oˆ law le. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh venˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh yawˇ meh piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw leh Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ngehˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu taw chi ve teˇ maˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ yawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh yawˇ te meuˬ te jaw ve hk'e bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, Hkriꞈ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh suh kuiˬ lo g'a k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ tehꞈ yawˇ hk'a tawˍ lehˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ pon hk'aˬ hk'e caw caw yawˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ lehˬ hk'a tawˍ lehˆ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn yawˇ hui maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh, Pawˇluꞈ yawˇ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ka naˆ ehˉ teˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ ve 17 ka naˆ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma k'oˆ taˍ law le k'o k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ yonˍ la leh Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ pawˇ daꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw leh yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ pawˇ daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ maˇ yonˍ leh, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a cawˇ cawˇ yonˍ maˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ chehˇ kuiˬ tcuhˉ tcuhˬ maˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ a ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ hk'e leh hawˉ hk'aˆ paˍ uˉ peunˍ ve awˬ co-e hk'e k'o awˬ hk'e leh Liꞈ hpu bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ maˇ maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve, chi ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh htaꞈ maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ yonˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e le ve yaˇ miˇ k'oˆ taˍ lawˬ le k'o k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ce. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ naˍ mvuhˇ naˍ taweh ve yaˇ miˇ maˇ heˆ naˉ le le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, g'a kaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ yawˇ hui yonˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ maˇ yonˍ la peuˬ. Chi hk'e le yonˍ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma ve naˆ suhˍ taweh naˉ neˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ aˬ ma tawˆ la lawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ hkawehˉ ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Chaw ngaˬ hui ve venˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ hk'a leh, Pawˇluꞈ ve hkawˇ htaꞈ na leh Pawˇluꞈ hk'a suh tiˉ k'ai laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkawehˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui aˬ ma te la lawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui chi ca ngaˍ e ve, hk'aˬ hk'e le ve chaw htaꞈ ngaˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw haiˬ ce le. Teˇ chiˉ laꞈ sheh hk'aw kanˉ maˇ cawˬ ve, kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ leh awˬ hk'aw leh chaw haiˬ oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca ngaˍ leh awˬ hk'aw leh, a maˇ te le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ tcuh leh awˬ hk'aw leh, yawˇ ve venˇ htaꞈ dawˇ shaˆ hpehꞈ tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ ve a ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ lehˬ jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ mawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Kehˉsaˍ jawˇmawˇ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Kehˉsaˍ jawˇmawˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ suhˉ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ Pawˇluꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw teˇ hpaˍ dawˇ shaˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh awˬ hk'aw leh te tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'e le ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ chi teˇ venˇ awˬ hk'aw lo dawˇ shaˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ awˬ pon maˇ sha-oˬ naˉ le le, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ shaˆ ve awˬ hkawˇ chi hk'e le teˇ hpaˍ tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, a ma te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'aw leh, chi Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ hui ve saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ htaꞈ venˇ chi ve teˇ ma awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ kaꞈ a ma te le k'oˆ k'o, venˇ chi ve teˇ ma awˬ hk'aw lo yawˇ caˉ leh k'awꞈ chehˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yawˇ venˇ chi ve teˇ ma awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o venˇ chi ve teˇ ma awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chaw Pawˇluꞈ lehˬ ha lehˬ ha k'a g'a tawˆ k'ai ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ chi ve htaꞈ yawˇ chi g'a k'oˆ k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ cawˬ ve naˉ le le, tcuhˇ tcuhˬ hk'a leh sehˆ maˇ chaˆ sheˍ naˉ le le maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o hk'a leh, oˇ ve htaꞈ pa taw leh chaw teˇ k'o awˬ baˬ hpawˇ lo g'a tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma chi awˬ hk'aw leh Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chi hk'a dehꞈ dehꞈ sehˆ maˇ chaˆ g'a sheˍ. Yawˇ dawˇ hkiˉ ve naˉ le le, dawˇ haˍ ve naˉ le le, nyi ma awˬ hk'aw lo oˇ hk'e le g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh ce ngaˬ hui AD 52 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Pawˇluꞈ lehˬ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ liꞈ ca yuˬ k'oˍ tcuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh Tiˆmoˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh awˬ hk'aw leh Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu chi ve kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh yawˇ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ hk'aw leh Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to pui chi awˬ hk'aw leh Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, yonˍ peuˬ ve chaw awˬ chawˇ chawˇ teˇ geh awˬ chawˇ maˇ g'a te daꞈ ve htawˇ, yawˇ awˬ to chaw teˇ kaꞈ g'a vuiˇ daꞈ taˍ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo naˉ ne le, dawˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo a ma teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ le k'o k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo ရတနာသုံးပါး naˉ ne le, three virtues naˉ ne le, ရတနာသုံးပါး chi ve teˇ maˬ htaꞈ pfuhˇ tiˍ taˍ leh, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ ရတနာသုံးပါး oˇ ve htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh awˬ hk'aw leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve, ရတနာသုံးပါး oˇ ve chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ cuˇ ve shehˆ maˬ chi awˬ hk'aw leh le, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ရတနာ shehˆ maˬ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve ရတနာ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yonˍ ve k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ caˇ ve shehˉ shiˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve shehˉ shiˍ chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ veuꞈ deh taˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui leh maˇ hpehˇ k'ai leh ngaˬ hui k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi dawˇ pfuhˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yonˍ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh g'aˇ va ve yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh mawꞈ k'aw meuˇ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. G'aˇ va ve le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va ve, miˬ hkoˍ ve chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Miˬ hkoˍ ve awˬ hk'aw lo lonˉ lonˉ lyaˇ lyaˇ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ kaˉ naˆ ve 3 kaˉ naˆ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aꞈ maˇ k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e nyi ma hpfuhˇ leh g'a hteꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, yonˍ ve leh chaw teˇ hk'aˇ lo liꞈ hpu tawn chi ve leh aˬ ma caˉ naꞈ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ va ve. Hk'e k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ chi, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh, nyi ma hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ peꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o yonˍ ve k'oˆ ve chaw nyi ma pfuhˇ ve tehꞈ Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o nyi ma pfuhˇ ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ chaw aˬ ma k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ maˇ puiˉ cawˬ maˇ puiˉ puiˉ a te leh chaw pawˆ oˇ pawˆ hpeˆ le tehˆ le vawꞈ le taˆ le te leh, chaw pawˆ keu oˇ pawˆ keu nyi ma pfuhˇ jaˇ leh hk'aˬ hk'aˬ kaꞈ yawˇ tiˉ te ve, oˇ hk'e le ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Chaw teˇ hk'aˇ nyi ma pfuhˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ g'aˇ va leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ miˬ hkoˍ tuˬ awˬ pon, oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Nyi ma pfuhˇ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ tuˬ keu tiˆ keu taˍ leh awˬ hk'aw leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve yonˍ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ va ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi k'o awˬ hk'aw leh, maˇ oˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yonˍ puiˉ ve yoˬ, g'aˇ va puiˉ ve yoˬ le. Chi hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ la ve law mehˍ. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ jaw taˉ ve, oˇ hk'e hpehꞈ jaw taˉ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chi chaw yaˇ g'aˇ va puiˉ ve yoˬ. Peuˬ k'o yonˍ puiˉ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh yonˍ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui na g'a ve, ngaˬ hui ve နားလည်မှု naˇ neˬ leh ngaˬ hui na g'a ve awˬ htaiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ, yonˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ htaiˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui g'aꞈ mi k'o g'aꞈ mi ve hk'e le te leh awˬ hk'aw leh yonˍ leh g'aˇ va ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw teˇ hk'aˇ lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ yaꞈ taˍ naˍ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve အတွေ့အကြုံ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ te, ngaˬ hui ve na g'a ve hpawˇ lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ te, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ htaiˍ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'aꞈ mi ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ a ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ ce le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve hkawꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ Noˉaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o lehˬ, Noˉaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ paˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o Noˉaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ chaw yawˇ ve အတွေ့အကြုံ lehˬ, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, yawˇ ve အတွေ့အကြုံ awˬ hk'aw lo leh yawˇ na g'a ve leh yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi ve awˬ hk'aw lo nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ hk'aw lo k'o te puiˉ ve cuˇ yiˍ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, peuˬ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ အတွေ့အကြုံ naˉ neˬ leh, haw loꞈ k'oˍ lonˉ te ve အတွေ့အကြုံ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tiꞈ caˇ hk'a caˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ အတွေ့အကြုံ chi ve teˇ maˬ ceh tiˉ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ aˬ ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ lonˉ yawˇ htaꞈ te tcuh ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ k'aˉ lo hk'e le chi hiˉ nehˆ ve liꞈ te tcuh ve maˇ heˆ awˬ leh, maˇ nawˇ maˇ hteh ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te tcuh ve, shehˆ htaiˍ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, zuhˬ hpawˇ lo 300 jaˇ, k'ehˬ hpawˇ lo 50, mvuh hpawˇ lo 50, shehˆ htaiˍ ve anˇ lawˬ lawꞈ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Noˉaꞈ htaꞈ tcuh piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha tcuh piˇ ve awˬ ceuˬ leh Noˉaꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh yawˇ ve အတွေ့အကြုံ yawˇ puiˉ ve ceuˬ ve htaꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ a ciˉ kaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ leh a ciˉ kaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ. G'uiˬsha tcuh piˇ ve chaw yawˇ maˇ te jaw ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Noˉaꞈ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha chi ve teˇ yanˇ chi ngaˬ a g'a henˇ sheˍ oˇ ma le. Ngaˬ maˇ puiˉ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lehˬ aˬ ma te le, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te ve yoˬ le. Na yuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te ve, na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ lonˉ chi ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a shuˍ yawˇ te ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha htaꞈ lawˇ lawˇ yaˇ yaˇ leh hk'a peu-eˬ miˬ hkoˍ leh g'aˇ va leh yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ lawꞈ lawꞈ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ shehˆ htaiˍ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ te peuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ la k'o k'o maˇ k'awꞈ heˆ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ k'o na g'a ve law k'oˆ ma le. Noˉaꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve chaw hk'aw leh to nuˇ to shaˆ awˉ k'aꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hu taˍ ve vaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Noˉaꞈ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, to nuˇ to shaˆ laiˉ ceuˬ, to nuˇ to shaˆ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ chaw hk'aw leh, haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw loꞈ la tuˬ awˬ pon Noˉaꞈ tawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve law k'oˆ ve, anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le te g'a ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, Noˉaꞈ chi yawˇ cheu jaˇ ve pa taw leh maˇ heˆ. Yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Aˬ ma le yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, g'aˇ va ve oˇ ve chaw hk'aw leh aˬ ma le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma pfuhˇ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw leh, anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ awˬ hk'aw lo te tawˆ la g'a ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh nawˬ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ Pawˇluꞈ lehˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-a ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve yaꞈ taˍ naˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ shiˍ nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ cawˬ a htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve shehˉ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve yaꞈ taˍ naˍ chi ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, bon kaꞈ maˍ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ g'aꞈ te haˍ jaˇ leh teˇ kaꞈ teˇ biˇ maˇ g'a sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ kaꞈ k'oˆ sha jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ law le k'oˆ k'o hk'a leh, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ မေတ္တာ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, မေတ္တာက အေးမြတယ်. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh gawˬ jaˇ ce, gawˬ-e cawˬ ve k'o naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ အချစ်က ပူလောင်တယ် k'oˆ ve le. Haꞈ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw chiˆ jaˇ haw jaˇ k'oˆ ve, မေတ္တာနဲ့ အချစ်ဆိုတဲ့ဟာက ngaˬ hui chaw yaˇ ve na g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'a leh feuˍ pehˍ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na မေတ္တာ leh အချစ်, haꞈ pehnˇ ve leh haꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ ceuˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'a leh မေတ္တာ tehꞈ k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw hk'a leh ပါဠိ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ပါဠိ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Myanmar mvuhˇ maˇ ve k'awꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, အချစ်, ချစ်ခြင်း tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh အချစ်က ပူလောင်တယ် မေတ္တာက အေးမြတယ် k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh maˇ heˆ le. Haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh haw jaˇ chiˆ jaˇ leh haꞈ pehnˇ ve chaw gawˬ jaˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ, ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ peu daꞈ k'ai chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve haꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma haꞈ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˬ lo haꞈ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ chawˇ awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ haꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon te laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ haꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ tanˇ laˇ luˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hkui k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve chi teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh, awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ tehˬ awˬ na leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve te laˇ k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ caˇ leh k'awꞈ haꞈ g'a laˇ le. Yawˇ kaꞈ ngaˬ ka tiꞈ yeˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ haꞈ chehˇ ve. Awˬ chawˇ chawˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve te laˇ ve laˇ, ngaˬ haꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aiˉ laˇ ve laˇ, oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ laˇ? Ngaˬ hui maˇ haꞈ. Yawˇ kaꞈ ngaˬ haꞈ leh ngaˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve tiˉ te laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui haꞈ ve. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi nyi, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ haꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˍ sha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi leuˉ leh haꞈ ve. Maˍ haꞈ ve yaˇ teˇ g'aˇ k'o leh maˍ haꞈ jaˇ, maˍ haꞈ jaˇ, maˍ haꞈ jaˇ k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˇ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chaw maˍ haꞈ ve awˬ meh lonˉ tcuhˉ piˇ a ve le. Hk'e te pa taw leh chi hk'aw ngaˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ htaꞈ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma k'oˆ le k'o k'o, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh maˍ haꞈ jaˇ tiˉ k'oˆ ve mehˍ le. Yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ paw ve htaꞈ pa taw maˍ haꞈ jaˇ shaꞈ ma-oˬ k'oˆ ve. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaˇ paˍ k'o maˍ haꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ meh chi awˬ tcuhˉ piˇ a ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw paw la ve teˇ yanˇ htaˇ maˍ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˇ, paw la htaˇ kaꞈ maˍ haꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui aˬ ma pa taw leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh nawˬ ve k'oˆ ngaˬ hui yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na na-e te leh awˬ hk'a leh chi hk'e hpehꞈ k'ai ve le tehꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ယေဘုယျအားဖြင့် ngaˬ hui maˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ paˍ ehˉ k'o maˍ haꞈ jaˇ, maˍ haꞈ jaˇ tiˉ k'oˆ ve htaꞈ pa taw maˇ haꞈ k'ai ve k'oˆ piˇ ve le ngaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh k'o nawˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve yaˇ paˍ maˇ haꞈ jaˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ taˇ yaw le maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ maˇ maˇ haꞈ, yaˇ maˇ haꞈ jaˇ k'oˆ a dawˇ k'o a shu yawˇ hk'a yawˇ awˬ lawn k'o, awˬ pa e teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ maˍ haꞈ le, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ haꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, saˍ laꞈ ma chi yawˇ yaˇ paˍ tiˉ shehˆ g'aˇ g'a cawˬ ve htaꞈ pa taw leh chi hk'e k'oˆ ve hehˉ-aw tehꞈ dawˇ paˆ le. Ngaˬ yaˇ paˍ lonˉ shehˆ g'a cawˬ ve. Ngaˬ hui ve yaˇ chaw maˇ maˇ haꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve k'oˆ gaˇ ve chaw hk'a leh ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw k'oˆ gaˇ ve naˉ le, ngaˬ hui yaw ve tawˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui paˇ baˬ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'e k'o hk'a leh yaꞈ sheh k'oˆ k'ai ve a ciˉ k'awꞈ caˇ shaˍ. Ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ a k'o haꞈ jaˇ ve ceˇ le. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'o tcuhˉ suhˍ maˇ nyi gaˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na lehˬ chi ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ chi nawˬ ve hkawˇ na laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ leuˉ leh haꞈ ve, nawˬ ve hkawˇ maˇ na laˇ leh yawˇ te gaˇ ve hk'e le te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, yaˇ maˇ haꞈ-oˬ. Hk'e k'o yaˇ haꞈ ve chi ve kaꞈ aˬ ma le, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh Donald Trump chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ te leh, caˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw chi hk'e cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ kaꞈ le Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve kanˉ htaꞈ g'a k'awꞈ te laˇ ve pa taw, yaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh ngaˬ kaꞈ g'a k'awꞈ henˇ ve naˉ nehˬ le g'a k'awꞈ g'a leˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ shiˍ la ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ paˇ law le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chaw shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le ceh teˇ k'o, ngaˬ hui ceh tiˉ hkeuꞈ jaˇ, ngaˬ hui ceh tiˉ nyi ma nyiˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui chaw chi hk'e dawˇ ve k'o, hkanˍ yuˬ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ heˆ caˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shu law shu laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceh tiˉ kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui yaˇ awˬ pon te ve yoˬ. Cawˇ kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, ngaˬ paˇ-oˬ, chi ve heuˆ gaˇ mehˍ, ngaˬ e-oˬ, chi ve loˍ a laˇ mehˍ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o awˬ hk'a leh, yawˇ hui lawˬ ve ceh tiˉ te puiˉ ve yoˬ. Yawˇ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui piˇ chehˇ ve. Hk'e htaꞈ pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi nyi ma a shuˍ shaꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi စိတ်ဖိစီးမှု a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pa e ceh tiˉ kanˉ chi ve teˇ maˬ te kaꞈ a suˍ maˇ pyeˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ maˬ te k'o kaꞈ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve pa taw leh, nyi ma tuꞈ hkanˍ jaˇ, nyi ma nyiˇ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Ngaˬ hui oˇ hk'e te dawˇ ve, yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh nyi ma nyiˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hui awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma loˍ le le, caˬ hk'a kaꞈ aˉ hk'aw lo cawˬ ve, te caˬ te taw ve, liꞈ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ hui hk'a dehꞈ g'a henˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ chi chi hk'e le tiˉ na g'a chehˇ ve chi ngaˬ hui yaꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ nyi ma nyiˇ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ nyi ma nyiˇ ve yoˬ ce. Nyi ma nyiˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ceh ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ce, a shaꞈ i chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ suh hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ k'awˇ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ pa e teˇ hpaˍ yuˬ tiˍ g'a jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui k'o hk'aw hk'a peu-eˬ na ve a pa hk'a leh haꞈ a laˇ k'o k'o kaꞈ haꞈ jaˇ le. A liꞈ hk'a leh liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a maꞈ, shi tawˇ hkawˇ ehˉ k'a maꞈ, nawˬ tcuh ve hk'a peu-eˬ te laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ 10 hk'awꞈ hpaˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma hpehꞈ la lo le k'o k'o, oˇ htaˇ yawˇ 10 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ maˇ te laˇ le. Hk'e k'o, oˇ hk'e le, nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw aˬ ma le k'o k'o, maˍ haˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw awˬ meh tcuhˉ piˇ-a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi ce, a shaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma hpehꞈ la lo le k'o k'o, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo chi peˬ ve pa ve cawˬ la ve, yaˇ ehˉ ve awˬ to maˇ heˆ-oˬ. Yaˇ nehˬ haˉ yaˇ ehˉ ve awˬ to hpehꞈ la yawˇ awˬ hk'aw lo pa kuiˬ pa cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ a ve ce k'oˆ ma le. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ tiˉ tuˬ te ve awˬ e teˇ jaˆ te keu piˇ a ve awˬ ceuˬ cawˇ ve maˇ hpuˇ sheˍ kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o yawˇ nyi ma shoꞈ shaꞈ ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ meh nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve laˇ, ngaˬ meh စိတ်ဖိစီးမှု hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ meh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ shiˍ ce. Yawˇ maˇ shiˍ shiˍ te leh yaˇ hteꞈ nyi ma shoꞈ shaꞈ ve, nyi ma စိတ်ဖိစီး ve, ngaˬ meh စိတ်ဖိစီး chehˇ ve law, ngaˬ meh nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve chi ve, yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ ce. Yawˇ maˇ shiˍ ve a pa taw yawˇ hk'aˇ yawˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve a, yawˇ maˇ na g'a-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui k'oˆ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ na yuˬ laˇ. Oˇ hk'e ve a pa taw leh, ngaˬ hui ve yaˇ chi awˬ hk'a leh teˇ pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na, nyiˇ pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na, a ciˉ heh chaweh k'awꞈ k'oˆ piˇ a, heh chaweh heh chaweh k'awꞈ te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ k'awꞈ heh hk'awꞈ la leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'a leh a ma le, guiˇ guiˇ te leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ a ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi laiˉ ceuˬ laiˉ sheh te k'ai puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ na g'a tuˬ ve ce aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma shoꞈ shaꞈ ve mehˍ, စိတ်ဖိစီးမှု cawˬ chehˇ a ve mehˍ, nawˬ ceh tiˉ nyi ma nyiˉ chehˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ nyi ma nyiˉ chehˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ doˆ tiˍ taˍ ve a pa taw leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw shaˉ yaw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ naꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon lo yoˬ. Hk'e k'o haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 13 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve k'o leh dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ngaˬ hui nyi ma zuhˬ chaweh g'a te ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ a na laˇ, nyiˇ pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ a na laˇ gaˬ k'o ngaˬ hui nyi ma zuhˬ ve cawˇ ve chi cheˆ e la la yoˬ mehˍ le. Maˇ g'a cheˆ e piˇ loˬ ce. Cheˆ e yoˬ te laˇ k'o, a chi ve teˇ yanˇ chaw ngaˬ yaˇ nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve chi a pa taw leh a ciˉ yuˇ hkanˍ shaˍ k'oˆ leh le. Tawˇ hehˆ yaw tawˆ a yoˬ te ve kaꞈ a shu yawˇ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo haꞈ k'awꞈ hehˆ dawˇ ce. Hk'e te leh awˬ hk'a leh nyi ma nehˉ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo awˬ pa e teˇ hpaˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve leuˉ leh tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma chi teˇ maˬ g'a k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ chawˇ paˇ haꞈ daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve le, peuˬ k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ leh haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh yuˬ tehˆ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ ve a pa taw leh ngaˬ hui haꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ leh maˇ piˇ a laˇ htaˇ gaˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui haꞈ ve cuˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ k'ai le, jehˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ hk'aˇ lo haꞈ pehnˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˆ, haꞈ pehnˇ ve cawˬ piˇ k'oˆ ve mehˍ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˆ k'oˆ ve mehˍ le, coˇ caˆ ceˇ. Hk'e k'o haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yuˬ tehˆ tuˬ yuˬ maˍ tuˬ maˇ cawˬ ve haꞈ ve oˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh haꞈ piˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ oˇ ve chi lehˬ a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw hk'aw dawˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ suh la paˇ neˇ yoˬ le. Shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ga piˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ga piˇ le. Awˬ leh meuˇ a shu ga piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw ga piˇ ve k'o, hk'e k'o chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ, suh la la yoˬ te a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ca ga piˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ co-e k'o caˇ maˇ te gaˇ mehˍ le. Oˇ ve saiˍ kehˍ ca ciˇ leh awˬ hk'a leh, oˇ accident hpehꞈ leh awˬ saiˍ kehˍ ca htiꞈ daꞈ e leh hkui sheh naˬ e piˇ ve a pa taw leh a ciˉ ga laˇ k'oˆ kaꞈ hk'a leh ngaˬ hui maˇ ga haˆ le. Oˇ g'awˬ htiꞈ daꞈ te ve oˇ suhˍ hpu suhˍ pehˉ te ve suh la ngawˆ ngawˆ te a ve, taˇ htawˇ sheˍ mehˍ, taˇ htawˇ sheˍ mehˍ k'oˆ ve le ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, Saˍmaˍriˆ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ hpu suhˍ pehˉ te leh oˇ suh la la yuˬ te ve chaw chi teˇ g'aˇ, po htawˇ maˇ te gaˇ a meuꞈ teˇ hkui k'o ngaˬ kaꞈ shu k'awꞈ k'oˆ laˇ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e maˇ cawˬ. Chaw chi ve htaˇ, chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ, chaw naˬ chi ve htaꞈ yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'a leh, hk'a dehꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ a ve. Hk'e k'o chi hk'e le ga piˇ ve chaw, ngaˬ lehˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ ve a pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve a pa taw leh, yawˇ chaw daꞈ k'awꞈ hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ naˬ ve na e la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ ceˬ te piˇ, ngaˬ tcuh lehꞈ a, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ piˇ. Yawˇ awˬ hk'aw lo nyi ma oˇ hk'e maˇ cawˬ le. Ngaˬ yawˇ chi hk'e te ga piˇ ve a pa taw yawˇ na la ve teˇ yanˇ htaˇ, jeˬ k'awꞈ shawˍ yuˬ a. Ngaˬ nawˬ haꞈ naˆ tsuhˇ gu piˇ a ve chi hk'e maˇ peuˬ ve mehˍ, oˇ hk'e maˇ peuˬ ve mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'a leh teˇ htehꞈ peuˬ k'oˆ kaꞈ nyiˇ htehꞈ k'awꞈ te yuˬ a. Oˇ hk'e le ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ le. Chaw naˬ chi ve teˇ g'aˇ suh la paˇ neˇ yoˬ te ve chaw chi ve teˇ g'aˇ geh lo yawˇ g'a kuiˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ lehˬ aˬ ma le, ga piˇ taˍ ve oˇ ve chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi ve hk'a biˇ cawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ te leh awˬ hk'a leh yawˇ lehˬ, chaw naˬ chi ve htaꞈ ga piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ taˍ ve. Hk'e k'o awˬ hk'a leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ceh tiˉ yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ pon tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh awˬ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh awˬ hk'a leh, venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ lonˉ chi ve htaꞈ yawˇ te yaˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'a hk'e te leh hpeuꞈ maˍ laˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hkui sheh tsuhˇ piˇ ve chi ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'a leh, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ ce. Hk'e k'o nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw teˇ hpaˍ chaw nehˬ jaˇ ve chaw yaˇ ve hkui sheh htaꞈ htawˇ g'a tuˬ laˇ, maˇ htawˇ g'a. Hk'e a pa taw hkui sheh htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ve chaw haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Pawˇluꞈ lehˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh haꞈ ve ceh maˇ heˆ leh, teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ g'a kaꞈ haꞈ ve chi ve teˇ maˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˍ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lehˉ lo ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, dawˇ law ve k'oˆ ve shehˉ shiˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law ve k'oˆ ve yaꞈ taˍ naˍ chi ve teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law ve tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ ehˍ meuˇ a leh, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ dawˇ law ve k'oˆ leh, စိတ်ကူးယဉ် chehˇ ve ceh maˇ heˆ awˬ ce. Ngaˬ hui dawˇ law ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ g'uˇ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o. Hk'e k'o chi hk'e le dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve htaꞈ shawˍ tehˆ a leh ngaˬ hui dawˇ nyi ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh shawˍ nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'aw leh dawˇ law ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ awˬ ce le. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw lo chiˇ nyi ve teˇ ceuˬ cawˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve dawˇ law ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ hk'a naˆ ve 17 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hawˉ lo nyi g'a. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ lehˬ awˬ hk'aw leh Daˍviˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, yawˇ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw chi ve nyiˇ g'aˇ lehˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ shuˍ daꞈ ve, mvuhˇmiˬ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chaw ceuˬ kaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. hpaˍ shaˍ kaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ huiˉ nehˬ lehˬ, yawˇ huiˉ nehˬ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve naˉ nehˬ leh g'a k'oˆ k'o, yawˇ huiˉ nehˬ ve saˍ laꞈ naˉ, saˍ laꞈ kaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ kaꞈ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Yawˇ huiˉ nehˬ ve shuˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ kaꞈ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ huiˉ nehˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ a shu htaꞈ le k'oˆ k'o, hk'a leh Hpiˇliˇpiˆ chaw htaꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve. Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Peuˬ k'o hk'a leh yawˇ jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'a leh maꞈ bawˆ ve a tuˆ e cawˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a tuˆ e cawˬ kaꞈ cawˬ ve, peuˬ k'o hk'a leh cuˇ yiˍ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, na g'a ve naˉ nehˬ le, hk'aˬ hk'e g'a te tawˍ daꞈ ve mehˍ, chi hk'e g'a te ve, oˇ hk'e g'a te ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ chaw na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ k'awꞈ g'aꞈ nyi k'o, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi Daˍviˆ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ a htoꞈ ma hpehꞈ k'ai law le k'o k'o, haˍ kuiˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ chaw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai leh, Sawˉluꞈ lehˬ a ma hpehꞈ k'ai le k'o k'o, shonˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw leh Daˍviˆ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai taˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, a htoꞈ ma le, Sawˉluꞈ chi ve, Sawˉluꞈ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ yawˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Gawˇliˇyaꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh bawˆ tuˬ leh, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ leh, chi ve aꞈ ceh maˇ jehˬ. Oˇ awˬ g'uˇ suhˍ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ dawˇ law ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ ponˬ e leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ yawˇ vuiˇ vuiˇ nyi leh chiˇ mawˬ leh yawˇ dawˇ law ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ lawꞈ lawꞈ e ve chaw lonˉ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chi ve htaꞈ Daˍviˆ lehˬ yawˇ g'a taˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ g'a shonˇ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ taˍ peuˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve hkui sheh paˇ lo gaˬ la chehˇ a ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, miˬ kaꞈ yaˇ hteꞈ k'awꞈ hiˆ leh chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ leh chaw teˇ hpaˍ suh chehˇ a ve tehꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ a naˉ. Chi hk'e cawˇ cawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ k'awꞈ laˬ tuˬ sheˍ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le. Ngaˬ hui a shu htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shu htaꞈ chiˇ nyi a leh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve le. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ lo le. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve chi ve teˇ hk'aˇ lo ceh jehˇ ve maˇ heˆ leh, tuꞈ ve hkanˍ ve chi ve htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ pyoˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ lehˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ a ma k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, dawˇ law ve k'oˆ ve shehˉ shiˍ chi ve teˇ maˬ htawˇ kaꞈ nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ htaw pfuhˇ taˍ tuˬ awˬ pon yawˇ lehˬ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw k'ai yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh a ma g'aꞈ ca ve le. Maˇ k'oˍ teꞈ pfuhˇ laˇ k'oˆ ve naˉ nehˬ le. G'awꞈ k'ai leh teˇ taw taw gaˬ k'o kaꞈ maˇ k'oˍ teꞈ pfuhˇ e laˇ oˬ laˇ k'oˆ ve le. Maˇ k'oˍ teꞈ leh maˇ k'awꞈ pfuhˇ sheˍ k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e leh awˬ g'aˇ k'awꞈ pfuhˇ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ g'a kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ, smart card kaꞈ pfuhˇ oˬ laˇ, doˆ oˬ laˇ g'a k'awꞈ g'aꞈ ca ve. Yaꞈ k'aw k'ai tuˬ awˬ pon hpu kaꞈ doˆ oˬ le a, g'a g'aꞈ nyi ve. Ngaˬ hui awˬ to k'o hk'a leh a ma k'awꞈ hpehꞈ laˇ laˇ oˬ le k'o k'o hk'a leh, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve maˇ k'oˍ teꞈ teˇ smart card teˇ hpu ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Liꞈ hpu tiˉ k'o chi hui pfuhˇ toˇ a ve aꞈ pa taw leh shuˆ a nyi k'o shiˍ a naˉ nehˬ le mawˬ g'a chehˇ ve. Ngaˬ hui hk'e le ve a shaꞈ teˇ toˆ k'awꞈ gaˬ laˇ laˇ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ ca le k'o k'o, mehˆ kehˬ pfuhˇ laˇ k'oˆ ve g'a k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ ve le. Le, doˆ a k'oˆ k'o kaꞈ, sehˆ maˇ chaˆ mehˍ le. Awˬ hk'aw mehˆ kehˬ paˇ laˇ maˇ paˇ laˇ g'a k'awꞈ hpeuꞈ nyi ve le, mehˆ kehˬ awˬ pon a kaꞈ. Ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ hk'a leh oˇ hk'e le hpehꞈ la k'o gaˬ naˉ nehˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai yuˬ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ pfuhˇ laˇ maˇ paˇ laˇ, doˆ oˬ laˇ maˇ doˆ sheˍ laˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aꞈ chaˍ nyi leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui g'a doˆ pfuhˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'oˍ teꞈ ceh pfuhˇ toˇ a leh maˇ hpehꞈ, mehˆ kehˬ ceh pfuhˇ toˇ a leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ maˬ g'a pfuhˇ toˇ a tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ hpehꞈ ve le. Yonˍ ve, haꞈ pehnˇ ve, dawˇ law ve k'oˆ ve, yaꞈ taˍ naˍ shehˉ shiˍ chi ve shehˆ maˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ Pawˇluꞈ lehˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shehˉ shiˍ chi ve shehˆ maˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ pfuhˇ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇ hpawˇ ba tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ coˇ caˇ veuˬ le. Bon jaˇ ve yoˬ.